Ntshai ib yam muab rau koj. Cas koj yuav muaj tej tug hlub siab zoo ua li? Ntuj, tsam kuv li tsis xav li cas no kuv mam xa koj mus tsev yom. Tsis mus, kuv mam li nrog kuv cov phooj ywg mus xwb los tau. Amelie, koj tuaj los? Nyob zoo. Kuv txoj kev kaj siab zoo siab yog kuv lub hom phiaj. Koj ua txhaum pes tsawg los kuv lub siab tsis txuj. Tsis ntshai xwb pom los. Wb cov lus cog los lub qab zib koj puas tseem yog? Ces yog wb tsis hlob tsis tuag yeej tsis hloov siab. Cas ntsia zoo li koj chim ua li sub na. Kuv tsis paub yuav ua li cas li, thiaj li tau Ntsam Iab los ua kuv tug. Tej qho me me li ko xwb tsis txhob tau maj tag kev cia siab mas, ces kuv mam li pab koj. Nyob zoo Kab Ntsais, koj tuaj ntawm lub khw 199 no kuv muaj lus nrog koj tham me ntsis puas tau? Cia siab tias koj yuav pab tau kuv. Kuv tus phooj ywg nyiam Ntsam Iab heev, thov nej pab hu nws tuaj ntsib kuv tus phooj ywg ib pliag puas tau? Nej xav tau dab tsi mam li muab rau nej. Pab hu nws tuaj rau ntawm no. Ntawm no yog me ntsis dej siab rau nej txoj kev pab. Ntsam Iab, koj tuaj nrog wb haus kas fes me ntsis ntawm lub khw 199 no. He, koj twb tuaj lawm los? Hnub no kuv muab tus phooj ywg tuaj nrog peb haus dej hos. Yog leej twg no? Nyob zoo rau nej os. Zoo siab ntau uas hnub no tau ntsib nej sawv daws na. Ntsam Iab, koj pab thaij peb daim duab yom. No yog koj li. Ua tsaug na. Ntsam Iab, ua cas twb lig luaj li tsis pom koj tuaj kawm ntawv li os? He Zoo, los tom no kuv hais koj dab tsi os? Koj puas paub hnub no Ntsam Iab mus dab tsi lawm cas nws tsis tuaj kawm ntawv li? Xyov li thiab. Tus xov tooj los nws yeej tsis txais li. Ua siab los, tej zaum nws tseem muaj hauj lwm xwb. Kab mob sib kis uas yog kas cees kis li vas no ne thej no ne thiam muag kaij xws li xwb las loos qhaum. Cov kab mob no yog ib cov kab mob uas sib kis tau yooj yim tshaj plaws li, tab sis thaum kis tau los lawm nws yog ib tug kab mob uas khov nyuaj kawg nkaus li. Yog tias koj tsis paub tus kab tshuaj uas zoo tiag coj los kho, ces koj yuav kho tsis muaj hnub zoo tus qab li. Yog li ntawd tam sim no peb tshawb nrhiav tau tus kab tshuaj ntsuab uas coj mus kho rau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Txawm tias koj yuav mob los tau ntev niaj ntau xyoo lossis nyuam qhuav mob, los yog tias koj twb kho ntau qhov chaw siv ntau yam tshuaj los tsis zoo tus qab no los uas hnub no peb muaj tus tshuaj yuav los kho tau tus mob no kom zoo tus qab lawm. Yog tias thaum twg koj kis tau tus mob no los lawm, yuav rau koj hnov tau hais tias lub sij hawm thaum koj mus tso zis yuav rau koj hnov tau mob kub ntsim rau ntawm koj qhov chaw mos, thiab yuav muaj ib co paug uas yog xim dawb xim daj xim ntsuab tshwm los mus, yuav muaj ib co pob liab vog los rau ntawm koj tej chaw mos thiab los rau koj ib ce, yuav hnov txob txob khaus khaus kawg nkaus li. Los yog yuav muaj cov pob txawj loj hlob lossis txawj hlav zoo yam li ib qaib, yuav muaj cov pob uas hlwv dej yuav rau nqaij qawj thiab nqaij tawg pleb rau ntawm koj tej chaw mos lossis ntawm chaw ntawm rooj, ntawm qhov ncauj qhov ntswg dej ncauj ntawm tus nplaig thiab ntawm caj dab, thiab rau ntawm koj tej nkhib tes nkhib taw los yog rau ntawm tej qhov chaw tawm tais, yuav ua rau koj hnov nqaij laim chua leeg, kub xib tes xib taw kub ib ce, cuag li yuav npaws lossis yuav daum no, yuav hnov nkag siv koj ib ce cuag li mob qaib nkag, yuav hnov mob ib teg ib teg cuag li koob nkaug lossis cuag li qaib thov, yuav ua rau koj hnov mob ib ce mob yag tes yag taw, mob pob txha, mob nruas mob plab mog, yuav mob raws koj cov leeg haus chaw mos nce rau saum koj plab mog, thiab yuav mob raws koj cov leeg xwb qwb nce mus rau saum koj taub hau. Thiab yog hais tias tus poj niam yuav rau coj khaub ncaws dawb loj loj, coj khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem, coj khaub ncaws tsis zoo nkauj uas yog muaj ntshav tuag ntshav khov tawm los mus ua ib thooj ib thooj, yuav rau qhov chaw mos ntawd tsw ntxhiab tsw phem kawg nkaus li, yuav rau cov khaub ncaws dawb ntawd ntub mus txog twg ces khaum xoo pob txog ntawd. Yog tias tsis kho ntev mus yuav rau tsev me nyuam poob qis thiab tsev me nyuam ab xej. Thiab yog tias koj tsis kho kom zoo tus qab, txog thaum koj muaj me nyuam nyob hauv plab lawm yug tau los los nws yuav mob zoo ib yam nkaus li koj thiab. Yog tias koj muaj tus kab mob no lawm kho ntev niaj ntau xyoo tsis zoo tus qab, xav kho kom zoo tus qab no los uas tij toj tuaj rau kuv Analis tus npawb no tau na. Kawg no kuv thov tso cov neeg uas siv peb cov tshuaj zoo tus qab los lawm ib ob tug rau peb sawv daws tau paub tau pom. Ntawd los kuv zoo siab heev li, kuv zoo siab tshaj plaws li qhov tias kuv siv koj cov tshuaj nws pab tau rau kuv zoo, rau kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv xav tias nws tsis muaj yam tshuaj twg pab tau yus zoo li, tab sis thaum kuv los yuav koj pob tshuaj no coj los haus ces ua rau kuv zoo ces ua rau kuv zoo siab. Es koj nyob rau qhov twg ne? Kuv xav paub, twb yog kuv haus koj cov tshuaj no rau nws kuj rau kuv tus mob nws kuj xws li tias nws kuj zoo yom, kuj rau yus tsis tshwm khaub ncaws dawb thiab nws kuj tsis txob tsis khaus. Kuv xav paub seb koj nyob rau qhov twg os. Koj tus tshuaj no mas zoo tiag tiag li os. Kuv nyuam qhuav haus tau muaj peb hnub no xwb, qhov kuv pw qab tsis taus ntawd thiab qhov qab laim laim ntawd twb tsis muaj lawm, thiab nrog rau qhov rau tsis kub ntxhais ntxhais ntawd tsis muaj lawm. Yus kuj tso pom kab tib qub xwb os tij. Tij laug, es koj tus tshuaj twb pab kho tau kuv mob zoo, es koj tus tshuaj no nws siv tau zoo tiag tiag li tij laug, es ua koj tsaug.